nta mwanzi waduhagarika. AFC M23 yashubije abavuga ko ingabo z'u Burundi zayifungiye amayira ubwo hari ku tariki 26 z'ukwa karindwi 2025, ni kuvuga ngo ni ku munsi w'ejo hashize. Colonel Gakufi Jafti uri mu barwanyi bakuru b'ihuriro AFC M23 rirwanira ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje kuba batarafata umujyi wa Uvira atari kubw'imbaraga z'ingabo z'amahanga, ahubwo ko bari kubahiriza ubusabe bw'amahanga. Mu yandi makuru nuko Uburundi burashinjwa gutoza FDLR no kuyiha ibikoresho bya gisirikare. Ngiye tugiye kubana muri aya makuru ni Rwandorimana Alexis, mbahaye ikaze. Uvira niyo yimukiyemo ibiro by'umuyobozi w'intara ya Kivu y'Amajyepfo washizweho na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Jean-Jacques Puzi n'abandi bo mu rwego rw'umutekano ndetse n'ubutabera, nyuma yaho AFC M23 ifashe Bukavu muri Gashyantare. Ubwo AFC M23 yafataga Bukavu, hari abatekerezaga ko izakomeza imirwano muri Uvira mu rwego rwo gusunikira kure ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Wazalendo n'ingabo z'u Burundi zihakorera no kubungabunga umutekano w'abanyamurenge. Bamwe bahuje kuba ari ihuriro ritarafata umujyi wa Uvira no kuba Burundi bwaraharunze ingabo nyinshi, cyane ko aka gace kegereye umupaka wabwo kuri zone ya Gatumba mu ntara ya Bujumbura. Mu kiganiro yagiranye ku muyoboro Imurenge 5 Colonel Gakufi yasobanuye ko abarwanya ayoboye bakorera mu misozi ya Minembwe muri teritwari ya Fizi, kandi ko bahawe ibwiriza ryo gukomeza urugamba mu munsi umwe baba bageze muri Uvira. Yakomeje agira ati, nta mwanzi tuzarwana nawe nk'uwo twarwanye nawe mu majyaruguru. Umwanzi twavanye mu majyaruguru uri hano inyuma yacu ni nka rimwe ku icumi uwo twarwanye. Colonel Gakufi yatangaje ko nta rukuta ingabo z'u Burundi zashize muri Uvira ku buryo abarwanyi ba AFC M23 batahafata. Yakomeje agira ati, ahubwo habaye urukuta rw'imyitwarire yacu yo kumva iby'amahanga adusaba. Uyu murwanyi yatangaje ko AFC M23 izi neza ingabo z'u Burundi kuko yarwanye nazo mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, ikazitsi zimwe zigahunga izindi kazifata mpiri. Yakomeje agira ati, ingabo z'abarundi turazizi, twarwanye nazo kenshi, twarazifashe, turazibitse, turazigaburira, kandi hari izo twafashe mpiri za Masisi. Perezida wabo arazihakana. AFC M23 yishiriyeho ubuyobozi bw'intara ya Kivu y'Amajyepfo, ibiro bikuru byabwo biri mu mujyi wa Bukavu. Uburundi bwo burashinjwa gutoza FDLR no kuyiha ibikoresho bya gisirikare. Umutwe wa MRDP twitwaneho ukorera mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo watangaje ko hari abarwanyi b'umutwe w'iterabwoba wa FDLR batorejwe mu Burundi bakanahabwa intwaro kugira ngo batsembe ubwoko bw'abanyamurenge. Umuvugizi wa Twirwaneho Kamasa Ndakize Welcome kuwa 25 Nyakanga 2025 yatangaje ko nyuma yo gutorezwa mu Burundi no guhabwa ibikoresho, abarwanyi ba FDLR boherejwe muri Kivu y'Amajyepfo. Yakomeje agira ati, boherejwe ku bwinshi mu duce twa Ruvungi, Rubarika, Rurambo na Minembwe, bivanga n'imitwe yaho Wazalendo n'abasirikare ba FARDC. Iri huriro risanzwe rigaba ibitero bitaziguye ku basivile b'abanyamurenge, rigatwika inzu, rigasahura amatungo, rigafunga inzira zose z'ubutabazi. MRDP yatangaje ko mu gihe hakomeje umugambi wo gutsemba abanyamurenge, ifite uburenganzira bwo gufata ingamba zirimo gusubiza inyuma ibi bitero mu rwego rwo kurinda aba basivile ndetse n'imitungo yabo. Yagize ati, ntabwo umuryango mpuzamahanga ukwiriye gukomeza guceceka mu gihe hari umugambi wo gutsemba wateguwe na leta y'u Burundi n'iya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Perezida wa MRDP Twirwaneho Fred Kanika Rukema mu cyumweru gishize yatangaje ko kuva mu 2017 imidugudu 357 y'abanyamurenge yatwitswe, inka zabo zirenga 7,000 zirasahurwa, bigizwemo uruhare rukomeye na leta ya Kongo. Tubashimiye kuba mudukurikiye.